Halo, selamat malam. Kembali lagi di channel saya. Kali ini saya mencoba hunting kereta api malam hari ya. Malam ini tanggal 29 April 2024. Lokasinya ada di sebelah utara stasiun Monokromo. Stasiun Monokromonya ada di sebelah sana ya. Di samping jalan raya itu, emplasemennya. Oke, kita akan sama-sama lihat lalu lintas kereta api yang melintas di area sini ya pada malam hari ini. Jika penasaran, tonton terus videonya sampai selesai ya. Oke, kereta api pertama kita awali kereta api komuter lain Supas ya. Diberangkatkan dari Surabaya Gubeng pada pukul 18.32 dan kereta apinya sebentar lagi akan segera masuk di stasiun Monokromo. Oke, kita tunggu kereta apinya masuk stasiun Monokromo. Oke, itu tadi kereta api komuter lain Supas ya, masuk stasiun Monokromo berbarengan dengan kereta api Pandalungan tujuan Gambir dari Jember. Oke, kita tunggu kereta api berikutnya. Baiklah, komuter lain Penataran Doho akan segera diberangkatkan dari jalur 2 stasiun Monokromo. Ini baru saja low plan ya, yang dimana keberangkatannya tadi melewati Malang, Blitar, habis itu sampai Kertosono, putar lokomotif, lalu lanjut ke lewat itu ya, lewat Sepanjang. Jadi rutenya muter.
Oke, itu tadi kereta api komuter lain Penataran Doho berbarengan dengan kereta api Sindro ya, pakai rangkaian darurat. Mungkin karena KRD-nya lagi ada maintenance atau apa mungkin, jadi pakai rangkaian darurat, ditarik dengan lokomotif CC 206. Ya, kita tunggu kereta api berikutnya. Setelah ini ada kereta api Bima atau Argo Semeru versi malam ya. Karena kedua kereta ini memiliki rangkaian yang sama. Jadi kereta api Argo Semeru yang dari Jakarta Gambir tiba di Surabaya Gubeng pada sore hari. Kemudian kereta apinya rangkaiannya istirahat sebentar ya. Kemudian pada malam harinya dipersiapkan untuk pengoperasian kereta api Bima. Tujuannya juga sama sih. Relasinya Surabaya Gubeng Gambir. Begitupun juga sebaliknya. Jadi waktu kereta api Bima tiba di Gambir, keretanya istirahat sebentar, langsung dipersiapkan untuk pengoperasian kereta api Argo Semeru pada pagi harinya ya. Jadi kayak gitu ya, saling bertukar rangkaian gitu. Oke, kita tunggu kereta apinya diberangkatkan dari Surabaya Gubeng pada pukul 19.20 tepat. Oke kawan, palangnya sudah mulai menutup. Pertanda kereta api Bima akan segera melintas langsung stasiun Monokromo. Kereta api Bima, pelopor kereta api pembawa kereta tidur ya. Karena pada masa awal pengoperasiannya membawa gerbong tidur, namun sempat hilang beberapa saat ya. Dan saat ini sudah membawa kereta tidur lagi dengan nama kompartemen suite, dengan fasilitas yang lebih baik tentunya.
Oke, kita tunggu kereta api berikutnya. Ya, sesaat lagi ada kereta api Turangga relasi Surabaya Gubeng tujuan Bandung akan segera melintas langsung stasiun Monokromo. Kereta api Turangga ini berkebalikan dengan kereta api Argo Wilis ya. Untuk pengoperasian Argo Wilis itu jalannya pada pagi hari, sementara untuk kereta api Turangga berjalan pada malam hari. Namun untuk kedua kereta ini rangkaiannya pun sama. Jadi mereka saling bertukar rangkaian layaknya kereta api Argo Semeru dan kereta api Bima tadi. Oke, kita tunggu keretanya melintas.
Oke, sesaat lagi akan masuk kereta api komuter lain Doho, tujuan Kertosono dari Surabaya Kota. Kereta ini dulunya bernama KRD Kertosono ya. Namun pada GPK 2023 pengoperasiannya dilebur dengan kereta api Doho dan Penataran. Sama halnya dengan nasib kereta api komuter Sulam yang dulu melayani relasi Surabaya Pasar Turi Lamongan, kini dilebur dengan komuter lain Arjonegoro atau KRD Bojonegoro. Ya, sesaat lagi ada kereta api Sancaka dari Yogyakarta, tujuan akhir Surabaya Gubeng. Kereta api Sancaka ini jadwalnya ada 4 kali ya, yaitu pagi, siang, sore, dan malam. Ini Sancaka sore yang dari Yogyakarta. Nantinya setelah kereta ini tiba di Surabaya Gubeng, langsung dipersiapkan ya untuk keberangkatan kereta api Sancaka malam dari Surabaya Gubeng. Keberangkatan paling ke akhir untuk Surabaya menuju Yogyakarta.
teman-teman, hunting kali ini saya tutup dengan kereta api Belambangan Express. Karena suasananya udah mulai hujan, jadi saya putuskan untuk balik ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya ya. Kita tunggu kereta api Belambangan Express melintas.